orengere yandi enseria ingianda ike kerioba likowa asobu yawaye sontene ni aria ni yore ngena ngeni gose ni yore ngena nge ni asegutwa magoro berio barikowa noko kanava cherwa sumo chiria ni yore ngena ngeni gose kyo moerio na kindago keke ronchinda morore nintuga me como sasima eriochi ngena nge nirachi echane okuwa kwa ye kuiweke ni yore ngena nge ni asihutwa magoro werio marikowa noko kanava cherwa sumo churia ni yore ngena nge ni gose. Baba na Mungu wetu, saa hii imekupendeza, miwadia nafasi ya kipekee unapoenda kunena na watu wako. Naomba ya kwamba niwe chombo ili unitumike jinsi unaona inakupendeza. Ulete faraja katika familia hii, uwape tumaini inayozidi kifo. Ni asante kwa sababu Yesu alikufa na akatupea tumaini kuu ya kwamba kifo haikumzuia. Alitoka kaburi na alitoa ishara ya kwamba kila mmoja ambaye atakufa akiwa ndani yake atafufuliwa. Ni asante kwa sababu ya neno lako. Neno hili lituandae, neno hili lituchonge kwa sababu ya kurudi kwako mara ya pili. Ni asante kwa sababu umesikia ombi letu na umelijibu kulingana na mapenzi yako. Ndiposa tumeomba na kuamini katika jina kuu la Yesu aliye na mkombozi wetu. Amen. Bora bali kwa Mungu Kiswahili bachiri. Kete bachiri lele. Kwa nchaka kuegasa mono. Ndaita kwa tewa, kuna nilikale na tewa. Nyasaye ubuyo wonge abaisana asinke aiga. Nyasaye oyo koremia abantu bonse. Nyasaye oyo wekera abantu bonse. Abaike abagosemerio konene buna tutanyare kubaikera. Ono taja agorania abagaka ntegere abagaka korango iga abagaka koraiga. Onye kubegete gosi korangake. Dusirende gosi. Dio kora atiga kiagero yete mono na dio rati. Oye to yeti korangake. Rusia. Nyasaye oyo okurukunya sae. Buna nasoma iga amangana Chofrey. Yona soma na sister nera kuana na bakore genteke kongu gitanti human understanding. Dayo tebanga Nyasaye nero maite bugima bwaito na Nyasaye nero maite matukuto akura sese aso obugimo boya. Dayo soma egitabu gikorukunga Zaburi 34:18 yone yege ninga chibukuwe chira urutongo monene igiteke nkibuya monene nigarange ne chinkoro echichiabunekire niga kubatolia abube rusirimoyo Mwenye no boronge ni akonyore mechale menge
na motorie kurwa seme chande yere ngamwaiwa yes ngenteke emompi met okay okay tewanga omanyene oburunge nigakonyora emechando erengaki emenge iwa montegerere asubo gimobo itukondi orabe otabwati emechando nabera nyarekane nobwato mochando bwenyumba nabera nyarekane nobwato mochando bwomulimo nabera nyarekane nobwato mochando bworwaire eyiye kokunga emechando era asubo gimobo egento American konya nigatabanga Nyasaye God is nearer Nyasaye nigarange ase abantabu chinkoro chiabunekire Nyasaye nigarange ase abantabu chinkoro chiabo chiabunekire haleluya kabana nje emechanere ngatwasome kama asese menge no eliyo mosacha akomanyo kyokara isiko ekingendo ki ene mechando liyo mosacha ara kosegi okara genda seino ekingendo ki tebanga Nyasaye utadiga kondo ko muntu uraire egetiguru manyo muntu ari egetiguru egeti urochonyo muntu kurari egetiga akogona baka naibu tato muntu asome gitabu gekorwa okora 17:26 okora Matendo ya Mitume 17:26 Biblia inazungumza mambo yafuatayo kurwa somo toyomo nero tongitegesa kukia mwanya bantu kemenya sensengima akababekera chinga kile chimbe kyo wamenya bwabo iliyo atebanga Nyasaye nero tongete mwanya bantu bonsi pi akagutunga na ija akora maki agantunga oma kurwa tebanga akababekera chimbe iboro beboro moro chega bugotira Nyasaye akora maki obegete akababekera chimbe na matuko yo komenya kwao. I want you to listen to me. Tebanga Nyasaye akabeka chimbe akabeka matuko yo komenya kweito asori mobo nabeko nyarekana omwana otoka okora matukane akera aiboiru okwa abantu bari abakongu batebanga ne yakari akora maki liyakwa Nyasaye amanyete akabeka chimbe akabeka stoko metoike no atu wako tuwa chibesa no atu wako hata kimasini chinkongu chofure itali wetani gaiga kiagere Nyasaye abegete chimbe otakora maki otaitani balenga monyu wete no mulingo simwachi Nyasaye akabeka chimbe baka siku algo takunywa Nyasaye akobekera tenge siku algo takunywa na asenge tale moigwete Nyasaye akobekera omuntu ora takunywa mokuga bokiboki akobekera Nyasaye akobekera ngaye emermora okora neye ayino mo watchman ya jande kiriwe yaje echandeka sunteime etuomera nduje mama itegete ngakiate Nyasaye akatobekera chimbewe akamanyege ntora abasomo gibowo Nyasaye amanyege ntora abe omnama tukora abasenseye otaetani matuko otaetani monta wochiko kuko kuiwo monto watabanga ngimwakorera igae mutale korati gae mbarabi bakorete mbarabi ngajiateo Nyasaye akabeka amatuko murabaronga na roho mungino kure kwe ngatali jibese jiatoborete amahene amatukaye konyora konyaki aiki Nyasaye bateba amatuko atobekerete ngosome bukwede batebanga abantu bande asegetabu kya Job 21 ebungo byaye
o tirimboke tirigo tirimboka watanga abantu bande bagokwa batanya kurwara abantu bande bagokwa sobugi mobo atanya kurwara omuntu arwara bakari kibeza akora pi bakarande bawoni nyomba bawoni kirento naibwo musacho ndate banga na wate beza buye naibwo musacho ndate nganga buguli gentuki ndoje mwa ngotegera mu erogi bugumbora ne zaini kibeza erogi bugune ndekene ata banga kabuguli ewo ikabobe toje kuna okoro muchango ama tukonya saa bekia sobugi momo murabona na ruare tikoro moisoni kona chide nyagitari inkaransi teganga ki impi mure kono musbaki ndoko okura kurusi konga takitari inchupi mele ba mahagi inchumo pimo lo singa kia toko moboli nga kia ngaga enda kuesibia agenda kuesi ngokora busi takitari oji komo pima iga kono mo ngino inkara akara tenge ngara ba sinyane telo mo gimomo nani kora batebide iwa asomo gimomo ama tukonya saa bekire togoetani inkina rekora ngaki inkina kela togoetani asama tuko ya sae akobeke awate babono kore moyo asomo gimomo kabo musanyo ya sae at any time you will go at any time accept at any time 8 in the morning and the dead it's a subject we have to discuss in our family. We have to say either one of the family will go ekelele tutoko na ukwana oikatokwane unabaona kana rule nyomba na baona ngota bimu kungwa kina bo unanko genda iga na baona aje gusiti ngorama ako kweli gokuruka abantu bade babegetena mabiyene komera ngokolerese ngokote abantu bane moko tane vunguo bakagwa gokoira abantu bamekuwa kabuo vunguo tigaka baka na bara ne vunguo bie kabati atwali bya muturogoro nkie ko siegeto omugaka sungete vunguo abichire gatatwali vunguo bibere Onya kwa kole mirimo ya serikali ya rutuara na aro tobulati abulati vunguo bake bidanya ole tenchera Bale ngamuli na nche for example mwaka ko kwali kuruka ala kaladi mbale wanatia la kungu babo gerege terero koleta gerege ko ta kuruwa tiago ta kola kala mwanga ki na yegera na yo mwaka manya kora kamengo mkeba muko ndiri kala manya ko kamengo ko mukungu wa chire onyege mumanyite bweka be kali choni bya kala kora ngaki ama tukonya saa to bekerete moy wonto etani moy wete ya ate banga matuko ya sae ato bekerete asobi mobo ntogoetani laki ate banga asai wono ruto yento kere ya rata bago chance abu elinde barigenya sae no nyina so tabataba imba monyore onye di mwe point ka ba mwe ateba iwa irutu kalanse abu ateba nga asai wono abantu bako kumwanya abantu bako kubakoyana bakorengere buya barigenya sai no nyina so tabataba ay kera tabanga so tabataba igota hata kwa dinga ki teyo barigenya sai asoko mutabataba na ndo tabanga mba monyore na ya sai taliyale toligi sai tomwaje ya sai ama tukaya tole moyo mwanje ya sai kera benkwara orale buno mwanu nya sai kera benkwara orale buno ruoti ya sai oyo bwato wasemeria emambie yemo ase bali barali okoboki wango kolanga ki nkobo abantu baboki dale kwa somanga damaris dale kwa tebanga nya sai is with you oyo kulungu nya sai
oyo ko kunyasali yumo sajoga konyorale moyo na anero ko kumaki Nyasaye oyo ko kunyasana nero ngoro nero lero na ndora korenga ki na ndora bo miakerenga yons oyo ko kunyasana. Kitabu ya 1 Corinthians Rutu Waikiro 1 verse 3 oyo ikiro kumbura bibungo mutalika na imoko lika moko ile lakini na ba montara ara kwaiganga ya kasi ni ya utobwati no moje tolika kwa muntu na tanga nimbwate basta maisongo somera ibuku ndakobikira kibe ya mpesa aronoro Rutu ngwe geto Chakango ngolo ono buya Obuya bobe asemole no morembe bikorwa senya sao ito na somo nane Yesu Kristo mbuya mono atebanga obuya no morembe bikorwa senya sai biba asemole aikereto kwere egeto chandegete obuya bwanya sai no morembe Nyasaye oto isana sereta ya Yesu obuya bwa Nyasaye bo isane asogi bobo obuya bwa Nyasaye no bonge ekiagere bintu byense no bigoeta ebintu getaigoeta no obuya bwa Nyasaye omorembo Nyasaye oba isana senkiri namanya abasanya abayiri kogenda bale oyo gotigara nigakorokwa masi oyo gotigara akorokwa a wonderful counselor. Kitabu cha Isaya 9:6 Kitabu cha Isaya 9:6 yona akoli bono ngoja kubagasa Rutu nkonyori ewa tebaiga 9:6 O mwana oiboirwa sengeje ito Ndutu wairo mwana omumura Obo gambimba wasamalekaye Eriararokwe Omasemi bwokumya Nyasaye bwokobwa Tato kare na kare Omugambi bwomorembe haleluya Iwa abana ba Nyasaye oyo abakonyeka nigakorokwa omwana bwomorembe oyo abakonyeka kobasemi buya nigakorokwa Yesu omwana wa Nyasaye nero abasemi buna bokora sobo gibogo yamali sintegere bo dio moyo kogotara na bantabaya no konyeka ndoche kanali gerika ekariko kwa nyometu 205 etole nganiti Anjina na lete te people 205 yotali komo iwa dama te somang menengan 13:20 omonto tara banta baliri atenta ipenyi buse moyo omonto tara banta balaki awangai nigara bomo ngai koreno osangana baliri nanyo una mabe abakungu amatukaya iwa otatale tino monto mongai oiso taro monto usia mabe lakini ayora ko taro monto ko tane jibago jibosonga kero masare ko liu na ayo tiora bale kamnganyi buri ko tara basacha babe budawane kitabu kero ko ngakiriki andoa kema tabanga basacha jima bakamerania bakubona ninga kati ya sisi watatu nani aliye na mke bakaja kutaranga kitu yatorore oyo bwato mukungu abando abakungu abasaja nkora amerani barase bakunywa maku baba bikira magisinga injini mbwati jitimbwati bakaja kabone sabani moja kwa moja asomo kungu mutangani bawo iko mutangani bawo jikotura mukungu ya kabone na chinze chikereze na ikwale bakamatenga una mke tuendelee safari bakaenda somo kungu okabere
iga mukungu ni gale ngo mutindi egesieri kyalko igoro cha isiko akaigora no bororo liria ko igora go cha isiko egesieri kerike karushi musade gento kieke amaino lirio musaja atakitengara ara mokoro muchanga bwesegi bakamatenga una muke tuendelee safari tubaenda soyo gatatu hawo chiko ikaiga liri ategese bakungu mbali bawo tegese akaje to montoy mo ferioy asa kuruwe bata bande bara ko bolga ngai kware gerigesi obo kimo bolinga ebo kendete gerigesi ngai kware ota ko no no gwo kenu ngai kware oche no no gwo kenu ekere bati ko ikoria atabango mwanchione tindara nimba ganyete bawo so nyumba etabu gero tabanga akababekera amaje bakalisi kababekera amaje bakubekera ba kinya tungirenga isatu Diyo ibuwa mahali ya uwe sibia oro siri ndagere uoka ibona bakuragero kumakoboli ngati asemwe sibona ngobuya to mukungu kirike egege kwa rasanga abande bakasikuragere kiagera mukungu mbakota ngati mbabya egetabu kinani na kiero tera abasacha abo bagatebanga ntuwa ya goita bakungu omusacha ya bakalete subject abatebanga ngabakungu abatubwate maite ntuwa ya kubaita lidi maite bagaita la boss bagateba nibona lere tokurwa to bakuri mongina karabu gati eliwe itwa no muntu tumeto muzati u lere toko bakuri bako gendo muzati o emere era gatebi muzati o bagatebi mukungu baba etwa teba na lero ngo bakuri to nakindi bunangu anjiti ntagete bunango ngombe eli yoli ngombe ya iteli yakwe bunangu waka ayewana no gukuru Burangu waka ayekura bali bande bagaita bakungu nari batebana ngamambia batare barone mirmura yako nanga nakina some kebunge ki yatebanga kotara na monto mongai ngatiorave o mongai kotara no monto muri ni orave o monto muri o mongai ore we believe what the Bible says that if there is resurrection. We believe the Bible says that Jesus Christ died and with all the powers because he was God. He rose from the dead. He came out of the grave. And therefore he says those who die in him, those who die in Jesus Christ, they have hope that they will be resurrected from the power of the grave. And the Bible says, "Nga ndotuare okowokiwa kabere na kwa makibu kuyaho bya." Ebukwewa tabanga Yesu akora ali akaboka akagenda igoro nani na chiche omegotebanga bali bakure nibo bagosa sembera baganyokobokibwa egento ngere bya jaga woko trending rest in peace usiba some bukuya ubya le kene gigacha nani ngati ngantu agwanchete yasaka akakora ngati yani yasaka kwacha mono aire atiga bana bachandike yasaka yani agwancha iro musaja atiga bana bachandike. What do you mean to say? If you are a Christian Kong, understand the Bible and the policy of the Bible. Due time. Abantu bakutimoka, abantu bande bakwa asea achari, abantu bande bakwa samaruye. But therefore, the Bible says bonse kerebaraire okowoki wango kolenga ki mbawo ekitabu kya Isaya 26:19 ebatabanga abantu baino bakwete mbabokiwe. Hallelujah. Ewa etyo mwali emerenga 20 Revelation 20 verse 12-13. Ruth. Na ine karola
Kalatiga abalenga nane nkarora bakure abanene n'abake batene ina sekero kyo bonene nechibuku chikaigorua nebukwende kaigorua ere buku yobogima abakure bakagambwa sa mangana ari kira sebuku karantegera ndongenda tikobeka. I want to clarify something here. Abantu bakure omo egete omaite disaiba ngoli kajira mangana mange sana nga oruwa niwe segire ngati okaje ruwe toke bakore sote nyomba bakore okanyule jimpia kagokwa olikero nga oruwa niwe segire ngati iwo atere bukunaye buya ataba bakagambiwa. So there is statement burawo hanacha ntoyego sabera chofrenga ya samu abere teko muabere kera kule yako muabere kera ngati ale mol ekera kona cheki na buweka. I understand the power of redemption. I understand the repentance. Ntoyego musabera kera kwete yo toko musabera kera ale moyo ya sango konya tuamo dere tuamo haidi asamangana a spiritual or understanding ro ya Nyasaye balenga monyi gwete. Rutwe wako abakure bakagambirwa mangana ali kira se chibukwekyo kolengana no kora kwabo unakuwa kolengana kuna lilikuwa etwe etibu lilikuwa chole twe tiamani ye etibu amalioga kasirene malioga kabur na bugwe motete ai kwenda malioga ye etibu bakagambiwa Ruth tirimbo kabaka 14 ekarusia bakure abarenga imeyaye enyanja nora abantu bagochio mbaruo amakweli na ase abakure amakweli na ase abakure bikarusio abarenga imaro yo ase ekinde y'abantu mbaruo barabu bakagambiwa korengana okora kwabo amakweli agatugutua amona asa abakure asenyanja y'omuliro iga amakweli akabere naro talibo ini kion yani ogosira gwaririri wakara na kare ekero monena agochicha turatware 1000 millennium Ruth waikire 14 ya kanyeki iwa nomba 10 we believe tuenete asokoboki wa kabiri dotwaro koboki wa kweli tangani dokoboki wa kabiri iwonya saa amalika watabanga blessed as those who partake the fatally selection omanaba konye kigima ekele mokonya kolenga ya manganaya iwo yokoboki wa tuene na abakwete mbaboke ekerenga kira kolenga ki eraike abana abatigara yasana abalenga mwana baseni me Yesu yo mutori wetu